Escucha bien, chico. El mundo está lleno de oportunidades, pero nadie te las va a dar en bandeja. Tú tienes que salir ahí afuera y tomarlas. Todo empieza aquí, en tu cabeza. Si tú crees que puedes hacerlo, ya estás a medio camino. El miedo, la duda, esas son las cadenas que te mantienen abajo. Pero tú no naciste para estar abajo. Tú naciste para ser grande. ¿Me entiendes? ¿Sabes cuál es la clave? Trabajo duro, visión y nunca perder tu hambre. Porque cuando quieres algo con toda tu alma, cuando te esfuerzas como si tu vida dependiera de eso, chico, no hay fuerza en este mundo que te pueda detener.